Ырантан Чӑваш Енре авӑн уйӑхӗнче иртекен суйлав сӑнавҫисене хатӗрлеме вӗрентме пуҫлаҫҫӗ. Ҫакӑн пирки паян республикӑри общество сӑнавҫисен штабӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Унта политика партийӗсен пайташӗсем те хутшӑнчӗҫ. Кӑҫал пур суйлав участокне те видеосӑнав хатӗрӗсем вырнаҫтарма палӑртаҫҫӗ. Бюллетеньсене пӑрахмалли стационарлӑ ешӗксемпе пӗрлех тимӗррине те лартаҫҫӗ. Унта малтанхи кун сасӑланӑ бюллетеньсене упрӗҫ. Сӑнавҫӑсен яваплӑхӗ пысӑк, вӗсен саккунсене пӗлмелле. Паянхи ларура эпир сӑнавҫӑсене мӗнле тӗрӗс вӗрентес пирки калаҫрӑмӑр. Сӑнавҫӑсем суйлав кунӗнче 3 кун хушшинче саккуна пӑхӑнуллӑн суйлав иртсе кайтӑр пирки хӑйсен прависене тӗплӗн пӗлмелле. Ҫавӑн пирки сӳтсе ятӑмӑр. Паллах, ҫакӑн пек ӗҫлӗ калаҫусем малашне те пулни пире савӑнтарать. Хамӑр енчен эпир мӗнле ҫӗнӗлӗхсем саккунта пур, ҫавсем пирки каласа пама тӑрӑшатпӑр. Кандидатсем валли, партисем валли. Ҫавӑнпа пӗрле ӗҫлесен ҫитес суйлав кунне саккуна пӑхӑнуллӑн ирттерме тӑрӑшатпӑр. Халӗ сӑнавҫӑсем валли мобильлӗ хушӑм хатӗрлессипе тимлеҫҫӗ. Вӗсем унта хӑйсен участокне кӗртсе йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пирки пӗлтерме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне халӑх палати паян суйлав вӑхӑтӗнче ҫитменлӗхсене пӗр ҫӗре пухакан карта тӑвассипе ӗҫлет. Суйлав тӗрӗс те пӗр кӑлтӑксӑр ирттӗр тесе республикӑри общество сӑнавҫисен штабӗнче 4 ушкӑн йӗркеленӗ. Сасӑлав тапхӑрне тишкерекенсем, саккунпа паллаштаракансем, сӑнавҫӑсене хатӗрлесе вӗсен ӗҫне йӗркелесе пыракансем, сасӑлав пирки тӗрӗс те уҫҫӑн кӑтартса тӑракансем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Георгий Кривошеин.